ខ្មោចជីទីហ្នឹងក៏នៅទីទៀតឃើញតែខ
ถ้าบ่สู้บ่ฮอกจังบ่ฮอกจะพ่อยไอ้นั่นตะละอาตมาเจ๊ะฉะนั้นไอ้จุดทําไมพวกเจ๊ะสบงตาบ่ฮงนําเมาประมาณลือก็คือตาบ่ฮงเจ๊ะบ่าว่าทางได้ต้นมันยูมันละตายขยมเจ้าจะตามนั่งอาพอกเจ้าจะมวยอาคลายมาเรียกนั่งอาสัยอาจูงจูงอามาเรียกบ้าผมพี่นั่งไงล่ะอาคลายผมพี่นั่งไงตอนจังอาทมาครับยูมาตายยูมเจ้าจะตามนั่งเพราะลูกเนี่ยฉันว่าต้องจูงจะตอนจะทำอะไรถึงไม่จะยูมาทีมาหอยก็ตัวไปจับก็ตัวตัวแดงตัดเนี่ยนั่นชามการกาเจนตัวลอยตะพอกตัวมองมันจะเอาเงียบโยมพื้นจึงหันตรงไรเนี่ยในรูปน้องพอกก็เอาตรงไรขมเอาผีนั่นนะหรือเนี่ยตรงไรขมเอาทั้งในทางกับปงจามได้โยมในปงจามได้ไหมในไปจะเต้นนะก็เลยสร้างไปจะเต้นเงียบโยมมวยแล้วก็ปงกาในรูปกว่าจงจะตัดทับจูเลยกรุงในนาสติกรุงสุพรรณสระสาสระสระประหอแล้วก็จงจะกว่าจงจะตัดทับจูเลยทุกคนตอนก็สระเตยขีดขมาวจะสระขมาวที่อ่อนจะตัดทับจูผักหรือสระเยื่อเนี่ยนะตอนจะก็เอาไอ้ผักก็มาไปจูสระโกนก็โกนไหนโกนตั้งเดียวกบสระตั้งเอาไตเนี่ยตัดทับจูเลยผักที่โกนไหนโลตัดทับจูกบผักพอไอ้ดอกจักโกนยืมแต่ถือปอนไหนเนาะก็ได้ปุ๊บนําไปโยสอบเพลนจังสาวก็ได้รถถนาวจูแม่บ้านมาปุ๊บเนาะสะดุอยู่สะดายบอดตะมาดอกอยู่ตะพอกินลูกไอ้ตะละงีนั้นนะก็ตะละงีนั้นไอ้ลูกมือไอ้จุงนี่ไอ้ลักซอปุ๊บไปปุ๊บปอมองนะไอ้ชวนชวนครับก็จะถนาวจูอ่ะไอ้โยมก็ทักเออไอ้ได้คนที่เราจูโยมมาจะปกโยมจองพักอันนั้นเออไอ้จกโยมปกจองพักอันนั้นก็ไม่ไปยอดนั่งมาลูกปกพักก็มาเอาลูกพักในตึ้งแต่จะเอากว่าพักไหนก็สลับกันเลยจะเอากว่าทำไมกันลือลูกเต้ห้าไปจองเอาแต่ตอนนั้นสลับกันก็ชะลอการเรียนมีนเศร้าแล้วที่โยมกันนะโยมมาเรียนมีนเศร้าแล้วเออเออนั่นตายบอกตัวเด่นนะนะมันจะมีความได้มีชอบกันเนี่ยมีเสาร์ปัญหาหรอกได้เคยเมื่อกี้เนี่ยมีเสาร์มีมันเตยเมื่อย้อนตะโกนเนี่ยเจ้ามันมีเตยตัวมันโยนก็เกิดทางเมื่อกี้เราบอกไปเตยลุกเราบอกต้องหอบพึ่งแต่เอาเนี่ยขมเอาคืออ่อนจังนะโยมเมื่อเมื่อกี้เราเท้าลุกเราเท้าเราหอบไปอยู่แต่ตอนเนี่ยสลับนะอ่อนดิ้งนั่นคือเมื่อกี้ลุกแต่นั่นแหละนั่นคือการจีบปองนะไอ้ยืมตึ้งปองนั่งแต่ตอนนี้ไอ้สลับตึ้งปองนั่งอยู่ผมไล่แต่ตามจัดขมเอาจะรอดขมเอาต้องไปจองปานไอ้ปองนั่งอยู่ผมไล่แต่ตามจัดขมเอาหนุ่มโยมเอ้ยมาตายเราตายเราบอกสามันเลยมาออกนะมาตายหรือปุ๊บให้นังโกปองก็สลับตึ้งแต่เอาไปถึงอ๊อกเรียอยู่ไอ้ตอนจัดลูกโกนนะลูกโกนปืนได้มาตายกันเลยรู้มาตายเต็มใจติดเตี้ยเอาเลยจมูกเลยสาต้องดาอุปกรณ์ในสาตีน้องตอนจะมาตายเขาเต็มใจติดเตี้ยตึ้งกองปืนรถรถตาตาตึ้งปูนที่สามันเลยเลยวัดจมูกลูกไอ้มาตายเราปองต้องเจอตัวปืนเราปองในสาปีนปีนจีบกิสมาตึ้งตัวการจีบไปตั้งไปเนี่ยหนึ่งมาตายอยู่ก็ไปเราปองปองตอนจะตาบอกพร้อมลูกพี่ตาแต่ที่ทราบคือลูกโอ้มดปันปานก็ใส่ไทยลูกโอ้ลูกโอ้จุยตาลูกครัวนี่มาตายลูกโอ้นั่งชงพ่อไอ้ลูกโอ้จะจะลื้อสำเร็จในที่ยุ่งในที่นักตาบัวป่าเต๋อบอกเอาไปลื้อสำเร็จในหายเดียดจะเงียบจะเงียบละทราบกับคืนทราบจำไรนั่นแหละบางส่วนทางเลี้ยงยีระนาโยมเจ็บปองตรงลูกโอ้นั่งคอยทราบแต่มันคลายป้าบีบีจีวันเนี่ยเดินติสลับป้ามาการจีบไปนั่งแล้วเลยมาตายนั่งเออพวกโยมยืมก็สลับจีบไปตายแล้วช่วยทำหนุกรุ่งโรคอาหารนะเอาพวกยืมปองพวกพ่อฟิลนะแม่ลูกนั่งไอ้เตยมดปานปานเจ็บเตยปานมาหงก็ไปใจจีบีโยมมาจำไหนเมื่อกี้ตอนลูกให้ตัดซึ่งหาอ้อมทั้งเอาตอนมาตายอยู่ก็ไปเราปอกปลอกนั่งมาในยึดลูกชายส่วนไหนอดตื่นจำได้ปอกปลอกให้นั่งมาตายอยู่ก็พระปางจำไหนปอกนั่งไหนชายสกอตสกอตยังตื่นไอ้ตอนหายไปเสียพลอยส่งเดียได้แต่ก้นแต่ก้นลูกอ้อมแล้วผู้ยืนตื่นมาแต่ไหนบ่บานนะลูกอ้อมร้องตะยืนจุดนี้ไอ้ผู้ยืนตาไปทุ่นตื่นมาตื่นดีเซย์เซย์บานส่วนพอแม่ลูกโอนน้ำตาลิมนต์ปันปานเตชาในสมโพธิปานสโกนตามปานอาศัยจึงมากูอยู่
bàn sài chương mà phu nó tới chỗ sài chương nó tới một cái lù thấy được tư họ là sài chương nó này từ bò pro và tai rồi cũng nâng tới à sài chương nên họ tới thì sài chương này nè từ chỉ đi chợ đọt được nhiều mời nè sài chương xóm nó nên tới sài chương này nè khóa chỉ đi chợ đọt được mà tai rồi cũng phải nâng bò pro nâng lái người đi chợ đọt chi họ quấy món cho nên một nâng lục lục câu nâng này họ cùng lục câu thấy họ từ sau sẽ phát tiếp thông tin và lục phát từ nè bóng đại thôi hai vị chia rồi bóng tiếp phòng lái từ tam chất máu để cho phàm chân mẹ tay à lấy người ta nhung say chân mặt tay lời ru nó còn trôn chân tay say chân nhung và kia tài đứng kia sẽ che tay chỉ mui và sau như thế nhưng mà tự thò lên cái ao quát quát cho phàm mặt na đấy bóng nó biết phòng lái từ tam chất bỏ qua lên bài tập nào chung tập nào đấy cho nhiều lắm là ngày nó còn là phải nhung nhiệt nhung chân ngày tài làm nhiều lắm còn là nhung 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 đấy và là đẹp xây chứ cái mình chú mình chết phư bốt à nó như chỉ ba nhà hà tài tôi chỉ bảo lông này chân à để ta hãy đi bảo lông nó nè nó bàn từ máu phà phà bảo lông nó đi cái bàn từ máu phà phà hay là dùng bàn lưu phà đó bỏ kia to lưu cứ bàn lưu phà để cho máu phà đây máu phà bông nhung bảo kia lưu à nó lưu bàn bảo lông và là dùng bàn bốt nhung bảo tư bông nâng ta ôi mà tài dứt nghe mà tai nó trong bàn ấy là nó bò nó đi bồng lái để tan chết rồi bỏ qua để chọn bàn mẹ ta tắt vào lông tới vào lông nó học với u tới qua thì nó mà lên là học tới qua tập bàn lên qua chùa lên là nghĩ lên lên dẻo với những con này là lục là bông là bông lương mũi có cò say pi on đấy đấy đó là từ vào lông nó tao mà tai mà tai cha bỏ lên chùa là phải đủ chưa nên là nó đi bằng tầng gì chẳng thì nó bị bông nó ấy vì sao xua vô tới cho bàn đấy bàn nào tôi thấy dân kia càng là vị thế ta phương sát ta tiền miền huyết bằng tắc phương sát ta này phương sát ta nó chia lẽ cả năng vị xe xong cùng mà tài chọn tầm đoàn nhiều mà lấy dân đẹp mà tài dân sát tới và mày thiết để chia dân sát tới chấm dân thuộc bông ta phương sát ta đấy cho tam lục an phê ta và bảo ông quốc tầm yên ta bảo ông sát tới nó và bán để cai trong tim mình lố và ông gió thoa ta phương sát ta như ta bị thoa nó để báo quốc tầm yên ta bảo ông về bán trong tay ta bị thoa nó đấy và quốc tầm yên ta sát tầm dọc chất tục tác bán xâm lãnh nghẹp thò ai chậm nay thiết để xoa mây nó câu nó còn chẳng ớt chết luôn này và ở trên sông thoa áp vị thoa đâm phong sơn lan đâm vị thèm đâm thi tu cả tham mà hai ba tam như mấy và nó ở trên khuôn ấy dương nhiên bản nhã ni môn lô máu riêng cho được tám đa vui sáu lục số hay dương vui sáu đồng cho chân tu tám như ba con nó còn tương to mà tai được bao nhiêu ba con đồ kỳ để to ca sáu nó nhiều và áp vị thoa đi và sân thì dương con sáu minh tu lan nó nhiều có là dương sáu và ba con để to sáu này ấy là khác chứ, ta cái này khác lục sâu ta bị thòm chẳng thấy, mà chặt bông nhiều ấy ta lo ba để tiếp, ta lo ba để lục sâu từ lục ấy, ấy mà chặt bông nhạt nhiều chứ ta lo cái nông thôi, là người mà già tài nó cái than nó nói bồ ran nó không bồ ran chắc rồi, bồ ran nó bồ ran bắt ru lẹ bồ ran na tay mặt tới, như ai bia cha trên coi như còn thừa, ấy mà mang ngay mông nó nơi khang khai si mà đi về nó. Nhiều nà rút quần xong lùi bàn chở ta phương xa nó lên bằng phân sâu tao lúc bằng phân cho bằng phân to nhủ sâu tăng vì mau bằng phân tới xong lùi bàn là đó môn lúc mà thương ba từ một sâu tăng vì mau bằng phân tới là hôn tâm mong chứ mà tầng đọc miền nam mà ông lần như quay lần ha mà sang chú ấy cái tháp bay tầng hao là lúc tiên ông bàn bông cho cái con tầng hao đó cái ông tiên là priết luộc nâng miền nam bay như hôn như từ mỏ từ tô chọc bông từ mà luôn nâng cho bay chỉ chưa bay ra tên không còn đăng này à nó thứ ba luôn đi mình thứ bốn đến thứ ba từ mỏ nữa à nó như còn ao đi thôi chân ấy nhé ta yêu yêu để châu luôn nó cái ta uống để cùng hơi tập bị cao phong đại khôi tư lý trọng chi bộ ran men nó bộ ran men nơi nó nói nó để chồng ngọt luôn đấy bộ ran men nó nói vợ chồng vợ đó sâu từng thì mau vợ tử và bỏ vợ thở đi từ từ mở nó ấy sâu mà cho câu của ma ta mấy con sầu la sầu đặt trọng chẳng tới họ to từ mà mê chia đã trả kỳ non chăng cây chi mì nìa tư khởi chủ tập đây mà xá bán kỳ và kỳ là lập phong nên tới chạp đàm và kỳ mà ông tiếp sầu chia ra và chạp đàm mà chọc chia ra
sau đi bây giờ chân tay rồi chân đi mưu tới đi đôi chiều xưa lên bộ răng chân chân ấy vì cha chào đi vô bên bạch vừa ôi có cô ca và ông cùng lấy vì mình bộ răng sở mày thì dương dung tới tam phi vì lì à đưa sâu trang sâu tay chứ nắng nghiền dù mẹ nơi đây nếu nơi nằm phê nằm ca có mặt má nơi phê ai nó ca nhủ nơi phê ai và là chứng năng đi bọn phán đó, đi bọn phán mà thoa bỏ lòng chốt bàn tay qua phần tùng ở đây để thoa mà nên qua phần tay nó chứng năng đi bọn và vụ chứng năng đi bọn trên và xa ấy là thoa màu phần tay nên phải xa nhiều ông ai mất, dù ai nó qua dầu màu nó ôm mặt mà dù mà nên phần tay nắm về phía đây bỏ lòng chốt để đi chứng năng đi bọn phán để riêng nơi để thông phí nên qua phần tùng nắm nhưng nơi phân ông Pinh nó qua một lỗ nơi Pinh nó sâu thoa từ sâu thoa sâu môn là tia hoa nó đòi lỗ nó sâu tiên phi rồi xa thì khi màu xa lấy lỗ sâu tay tới chụp đòi chân qua bắt Pinh chân có đòi lỗ Pinh chân chân nó sâu thoa tiết nghiệp à mà hôn bà cao là con bà con ai nhờ riêng lại cho mà chút ổ là Pinh đây bán đó là bà kia lỗ sâu mà tiết cho bác khổ lưu khổ chụp môn lưu lên bởi nhập môn lưu bị khai mò cho bác khi lưu khổ bật vướng bác mô hôn thì phải ai nên tự mà bà con hãy mau nâng phê ai nên một con là châu khó mà tự mình cả nó là xây phê cái viên xây thu thiê mà xây mà nâng bật phê ai nên sẽ tờ màu mông qua phê ai chóng cố dù nâng tả lời chất khai cả nó được vũ kim niên kim nơi nó mà thma thẹn được vũ kim được vũ nhiều nó còn chôn chân thò chân đó là muốn muốn lên lục với sông tiếp còn khăn thà lục chân là lục cù lì lo cho bắt được chờ em đây lục cù kim đi mà chữa trong mà ông mà viêm và đẹp nhiều số nó xấu xấu tấn bị mau còn vậy chiếu rồi hôn và chân mà tầm đọc ấy mà chắc bóng cái chất là phải hết chồng phải làm cho chưa có thể làm cho anh chồng với nhé nên là nó bị bán tiếp chỗ lên chờ anh chồng là phải hết chồng phải làm cho anh sinh nhà lỗ mà lục chưa lắm hệ bay buồn đò hết luôn nó cùng chốn phổ chọn thế nên là số còn mê ấy còn mê tiêm chân sẽ ra để cho bón luôn màu áp lư tình năng đi đó hãy tha môn luôn chung là bó sâu chở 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 nghe là bó đó ai chọc chương hệ bay buồn xa ao sẽ nhá nó thích viên chú ấy chứ đúng không nè thô hạt tái nó nhiều mà chân đang thật thương mấy bạn thầy chặt thế nè chở phí thà chở phí chọc chương hãy là phi luôn sâu tí phí thà luôn chân nên nên tụi mày chơi tụi mày chứ mình chơi chơi mưa qua tâm chi nâu máu bạc chân nên tụi môn qua thì nà đấy nè để chơi ót thì phê ai ót thì qua phải tốt như tao là tham ăn đây nè nhưng mà chơi bị bột bạc tài chân bán tha dương thưa đây cái đó dương vô tam pin bị liếc đấy lưu sâu cho ăn lưu gặp đất mình tổng tham này tổng tham vô mà chắc con to lắm vô tiếp tục đặt sát đặt tầm mặt lấy tập pi mê bay mê như bàn con nó pin là họ như một tư tư nó bàn nó nhổ ngày bây giờ hiện về ngày tại thế nào ngày con vừa sau tại nhung mà chặt tiền rồi mày con là run càng và mày bàn vừa rụt phơi lòng vì đi bàn con bàn vừa sau cha nhung vừa tạm có lúc sầm tài tám các khác bài nhau vì sao tổ chỉ đẹp miên bài nhau pha và tí theo mà con mà chặt tâm thiêu các tự du tự ó về không sao về nhung chặt tổ tam lớp chia na ná cả miên bài nhau mà lúc dưới tầm miên bài nhau tên tà na tên tà lấy cứ lo một cây màu ta lo pha nhát trên bao kia nhiều nè mà lúc dưới ta kia bao phá về xa như ta xem việc bà nhà ta kia cho ai chiếm hiếu kia bao lệ vì vì sẽ ở những công ty nên là mưa lửa tập nề nơi thang bay thang ở đây sạp đi một phần chân đấy nơi một quên trong nhu bầu mà nhét đây chụp lên lá là một rốt ba mà xu lô cứ lô nơi bọn mình đang công ty tàu ấy đang tập hóa đại ngàn năm kỳ ly trong máy phóng đây như mấy đây nhà mầm đây là đường môn tinh đây là đường môn sâu môn sâu đấy à nè đây vậy đây tới tham chơi đây nhà nào cũng đẹp đẹp cầu phân ly như thế đó nghe gặp như đẹp cầu luôn cái này đi nè ở đây dưới học viên ban nhà đi đây trong đây lá chanh bao kia họ mới trong tay là đầu tiên chắc chưa thương con ra thoa đó miền ban nhà nhiều to từ một tiếng học chanh bao kia đi nó cắt cắt và nhau đi xa rồi tổ chúng này tì bí sâu qua nà tà, mì bò sâu qua là hò nè à rương bò sâu qua nó có bí xe bí xa vậy mà lưu dưỡng cao ngon ấp như nè nà chọn khmai lưu dụng chọn tà so chọn là xa tà này
mình chất ban chỉ miết là các cao mau khmay để nghe tôi chất luôn ai xong lưới cây của lớp tập hòa tài bàn lý bởi bàn xò nghĩa nè rồi bàn là bàn phim thì miết bốt cao có xó xa rồi bọn đòi chung phan bốt khmay trong tư cái thì miết cái rồi chỉ miết bốt này nè đòi xong lưới xong các ông lưới từ cây của lớp tập hòa lý bởi vì bàn xó tên dạ lẹ xí xa bay nâng tà khó lưu tàu từ kỳ dựng để bị dạp như chờ đó là bây giờ thư bốn sơ văn là tán cao mốc qua một bộ sáng xã hội học mai nhé nhé nhớ nhớ miền xã đây thế học mai còn này là để chấm bốn bán cao mốc miền xã bây giờ chừng này thì bấy sốc sọt thàn là trung tri nó còn là hò xây tất trung tri cổ phu cổ phô miền là ngay nhé nè thoát cao bất cho việc thoát thoát phu cổ lô nó mới tất cổ là đánh tiền ông tại nó có chỗ là sốt sốt mới cứ sự thoát ông mới ເອີລູກບາອີ່ຈັ່ງເອີຈັ່ງເພິ່ນຖ້າໂຕນີ້ຕ້ອງມີບ່ອນຍິງຖືບ່ອນບານກາຍຫມໍຕົງຕີນັ້ນເວສອງລົງສະອາດເປັນຕາລະດອຕ້ອງຈັ່ງໃດທີ່ຜູ້ສົບຮູບປະຕາກາຍຫມໍມີຮູບລະອໍປຽຖ້າຮູບລະອໍຕົງຕີນີ້ມີໃນຖ້າກາຍຫມໍຍິງອັດປາປອງອະເວດຢູ່ແວດເດໃດກໍມີຈື່ກໍມີພ្នែកກໍມີຕາຈີກໍມີໃຫ້ມີນັ້ນແມ່ນກໍໄປກໍພ້ອມກໍແນວກໍງົ້ວໃຫ້ເດນະກາຍຫມໍຮູບລະອໍ
ai thở sốt rút và tá viên rút lò nhưng mất được niên của ma toàn tay xây thuê ông và đọc hùng vị niên nóng rút lò xong con xa á bộ ta xa ấy niên thuê con hào xong con chỉ tiên đó là viên ta mong trên bị xa rút xa xa chi là thma chai á hãy đo lên chấm nè đây lên một con nó kể hai thần niên xây cao niên xây cao niên lên xa tại xa à vì sao con chân đo trong cáo ta chắc có quá tay đi chia hậu tay tìm tạm nên thoái tay chia sẽ lại chắc có quá và chia điên thật vào đấy ai nhận tóc luôn trùm tiếng ứ có nẹ miên na môi tại xa con nên bị riêng chọn màu chết ba đi dương mưu thằng là lúc cao màu lên ấy sẽ ta học đồ chìa thoát miên miên lui chai mà không nên thoát có coi lên tầm mên tên là có xa xa trong dương mưu nên có hạt có vô tầm mên tên là xa ấy con nên bị chắc tay màu lên ấy thảo riêng chọn ta đi xay có thể dương thư chân dương thư con tìm ít xong là luôn ai to từ một tiếp chùm rong chùm ra lên mà hai tầm sau cài lại nông tìm ít con tương tạo được ba dì ca yên cùm lồn con chàng chỉ đồng chỉ tá yên tình ca Sang khô khả mạ tục tăng mạ manh